Kes on su lemmik kohtunik Premium liigas ja miks? Lemmik kohtunik. Minu nimi on Karl Andre Vallner ja ma olen FCI Levadia väravavaht. Mina olen Marko Meerits, Nõmme Kalju väravaht. Nii, kes on Premium liiga kõige ebameeldivam vastane ja miks? Ma arvan, et Flora, sest neil on välja kujunenud oma täielik stiil, mida on päris raske peatada. Kui saaksid mängida ükskõik millises klubis, siis kus? Kui siis välismaalt võtta, siis pikaaegne lemmikklubi on olnud Real Madrid. Miks? Miks? Lihtsalt on kujunenud nii lapsena jäi kuskilt silma selline klubi ja see on hakkanud ise rohkem jälgima ja nüüd olen jäänud. Kes on sinu tiimi parim mängija? Ma arvan, meil ei ole ühte sellist, keda välja tuua. Ma arvan, meil on üldine nii-öelda tiim. On suht võrdne, et ei ole ka sellist superstaarina. Poliitiline. Okei, loeme ära. Mis on sinu lemmik lugu, mida kuulad enne mängu? Miks just see? Lemmik lugu. Ega ma tegelikult väga ei kuulagi nagu ise niimoodi muusikat, et parasjagu see, mis liietsruumis tuleb ja niimoodi käima tõmbab, et kõik lood lähevad peale. Kuidas tuju on? Jah, kuidas tuju on, võibki öelda. Kelle vastu tegid oma kõrgliiga debüüdi ja kuidas sul läks? Kui ma õieti mäletan, siis oli Kuressaare vastu Kuressaares ja me vist võitsime selle mängu 2-1. Oli tuuline ka? Seda ma ei mäletanud. Kes on su lemmik kohtunik Premium liigas? Miks? Lemmik kohtunik? No ma ütlen siis... ma ütlen Juri Fischer. Ta kuidagi suudab olla tasakaalukas ja mängijad võib-olla maha rahustada, kui on nüüd tunne, et hakkab nagu mängijast ära minema. Millised kaks klubi on püsinud liigas kõik 31 hooaega? Narva, Trans ja Flora. Jah, nii siin kirjas on. Kes on sinu arvates Premium liigal läbi aegade parim mängija? No kui võtta, kes siit nagu läbi on käinud, siis võib-olla Miratsuk, siis kui tale vaides oli. Aga kõige pikemalt ja stabiilsemalt, kui on keegi esinenud, siis ma ei tea, võib-olla mõtlen Frolov. Nii. Kui saaksid meie võistkonnast võtta ühe mängija, siis kes see oleks ja miks? Ma arvan, et Saka. Saka on nii-öelda päris meeskonna ingra ehitab mäng hästi, seob. Ta on seda tegi nii Floras kui ka nüüd Levadias. Ma arvan, et ta saaks meil ka väga hästi hakkama. Okei, hästi. Milline treener sinu karjääris on siin kõige rohkem mõjutanud? Ain Tomus. Jah, Ain on väga palju mind aidanud ja ma olen väga rahul, et ta siin Levadias on ja minuga töötab igapäevaselt. Mina alustasin ka Ain. Ain on väga hea treener.